Thank you. Singahlala phansi. Senibulisile bazalwane qha sine announcement ethi abantu ababhalise late kungenzeka bahambe Friday or bangahambi. So they should be that flexible, but likelihood yoba bahambe Friday. But umfundisi bayazama nosicish uyaqeshisa ngendlu yabo engu 2 bedrooms. Phaya ngase bridgeini umuntu ofuna uba nive ngomuntu ofuna uqesha indlu yokuhlala irent ndawo rent u 2 bedrooms on a sitting room and amakamera khona makhulu xa kudlala uJJ ndizoba ngathi nenyabila ndizugida namhlanje cha ndathi manje nespasimo what apha ngasemva xa ndiphefumula ngayo le nto ibhlungu that's why nibona manje ndijikisa so ningacinga ba ndoyika uJJ ngizobe ndengoyiki bazalwane siyaqhubeka and you have reason to yabona imicrophone ingayazicimela icinywa indoda yakhe cabe utata ekhaya uyanqanda uba nkosikazi suzifaka engxakini kuba uzoba nenhloni bazalwane siqhubeka netopic yethu ethi embracing a God-centered salvation. Embracing a God-centered salvation is our main topic esidila nayo ethi yamkela insindiso engothixo. Not yamkela cha ithande insindiso engothixo. Insindiso ezikhona zi-about abantu. Kangaba ndike ndeva nomnye umuntu ebethetha kwenye indawo esithi uYesu ndiyamthanda undenzela izinto. So xa usithi uYesu kwenzela izinto ingabani lensindiso? Ingawe. So ufuna uembrace insindiso engabani engothixo, but i-subtopic yethu ithi yona always remember there is God. Ngawo onke amaxesha iba nayo into eselokisithi kukhona uThixo. Andifuni ukuthi always remember that there is God. Ndifuna ukuthi always remember there is God. Sizofunda ke sizobhala ke izinto eziyi5 okwanamhlanje ekufanele ukhumbule kuzo uba kukhona uThixo. Ziyi5 izinto ofanele uqiniseke uba xa kukho zona you should always remember that there is God. Luke 23 verse 39 to 42 sithetha ngoYesu kunye necriminals ezingaphi emnqamlezweni anene zingaphi izigebenga ezazixhonywe noYesu emnqamlezweni 2 kuthiwa ke xa kuthethwa pha one of the criminals hanging beside him scoffed, so you are the Messiah, are you? Prove it by saving yourself and us too while you are at it. Yes. But the other criminal, protested, don't you fear God, even when you have been sentenced to die?
kusho ukuthi uzama ukuthi lo mfo ngokubuze ubugebenga abantu ubulibele bakuThixo awusamkhumbuli noba sozofa awumoyiki uThixo noba seluzofa. But the other criminal protested, don't you fear God? Ithi le ndoda, we deserve to die for our crimes, but this man hasn't done anything. So into endiyithanda le criminal isigebenga mambasi xa esinye sibhudela uYesu sithi esigebenga awumoyiki na uThixo. Esinye isihange kwezo zazixhonywe kunye noYesu sasimnyelisa sisithi akunguye na uKristu, zisindise ke nathi usisindise. Next. Sasikhalimela esinye sisithi akumoyiki na wena uThixo ukwawiselwe esisigwebo nje. So into ezama uyiveza apha ukuthi isigebenga sikwazile ukuqonda ukuthi hey noba sibhoxa lo Yesu kodwa hey masingalibali ukuthi there is God. Imajority yabantu baphila ingathi akekho uThixo, bazi atheists ezingavumiyo. Kukho abantu bathi there is no God. Kukho abantu abaphila as if there is no God. Kodwa bayacawa babonakalisa ongathi bayayazi into ubuThixo ukhona kodwa baphila ingathi uThixo akekho. So ndifuna sijonge ke ngokimeko where you have to always remember that there is God. So again nina nibhala notes nizobhala remember there is God when, then wenze a colon. Remember there is God, number one, when accepting salvation. Xa usamkela usindiso khumbula ukuba kukho uThixo. In actual fact, salvation is about God or relationship with Him that leads to a relationship with His children. Ubabi uzosijongela la verse ku-Ephesians apha to Paulos. Ever since we heard about your faith and your love for other believers, we have not ceased to pray about you. Ubabi unijongela lo verse. Ethi sukela okoko sivile ngokholo lwenu nokuthanda kwenu abanye abazalwane. Asiyekanga ukuthandaza. Bazalwane, insindiso is not about earthly consequences. Abantu nomtha sivumelekile ukubayala ngeziphumo zezenzo ezibi emhlabeni. Kodwa insindiso ayikho ngazo. Insindiso ayikho ngokumitha nokungamithi because omnye unokusebenzisa ikondom. Into ebalekile kuba wazi uba njengoba ndisenza le sex ndingatshatanga, there is God who is angry. There is God who is angered by what I'm doing. Kusho ukuthi uba singaphila impilo yokwazi uba noba ndingazivimba i-consequences, noba ndingazivimba iziphumo zalento ndiyenzayo, kodwa ngeke ndiwuvimbe umsindo kaThixo ngalento. Ever since I first heard of your strong faith in the Lord. Kusho ukuthi okokuqala abazalwane base-Efese banokholo kwinkosi uYesu and your love for God's people everywhere. Next. I have not stopped thanking God for you. I pray for you constantly. Uthi uPaulos ndive into ezimbini. Sivile ngokholo lwenu oluqinileyo kunye nokuthanda abazalwane. Insindiso ingobuhlobo bakho noThixo. Othi ke ngoku usomthanda uThixo uthi uthande abantwana bakhe. Uba uyekile wehlelwe luthando lwabazalwane, wehlelwe insindiso.
Insindiso ayive ingenxa ukudliwa kwesono nongadliwa kwaso qha. Insindiso kwa ukudliwa kwesono sisiyeka isono ngenxa ubuhlobo esinabo noThixo. Sithi asizuyenza into esisono kuba uThixo uzomkhubekisa. Ngenxa yezi zinto ke ndakuba ndivile ngokholo eninalo kuYesu. Inkosi yethu nangendlela eniluthanda ngayo lonke usapho lukaThixo. Andiphezi ukumbulela uThixo ngenxa yenu xa ndinikhumbulayo emthandazweni. Kusho uPawulos xa ethandazela abazalwa base-Efeso uyabaqonda uba babe nokholo olukhulu kuYesu. Kusho kwaqala ubuhlobo babo noThixo, then emva koko babe sebethanda abazalwane. So insindiso is about persons. Insindiso is about the relationships. Uba uyachinceka kuhlala nabazalwane ayikho insindiso yakho, because nobuhedeni bungosathane kunye nabantwana bakaSathane. UPawule noba umuntu akadanga abe noSathane atsho ngomlomo, kodwa uyambona uba abona abantu avana nabo kakhulu ngabantwana bakaSathane. Ningeni babona abantu bakaSathane xa sebevana babashiya namakhaya abo, awuchipha awuhlala le avane neetshomi qha, enza intando yeetshomi, alibale ngabazali, alibale ngayo yonke into. Sithi xa usamkela insindiso ungayamkeli insindiso about activities, about religious activities. Uba siyanikela, sakhe izindlu, sakhe yonke into esiyenzayo should be centered around God. Sakhe izindlu ngenxa kaThixo, siyanikela kuThixo, siyadumisa uThixo, ingabi about us. Abantu abaninzi ngoku nengoma uPawulo uba azivezi ngoThixo. Uninzi lwengoma about ukudansa kwabantu. Kangangoba iworshipers zinqabile ngoku, even if bekuthiwa sisebenza igama lika worship, abantu abakhona zi-performers. Uthi ngokwaculayo umuntu abe enewari yobakazi babantu beva kanjani kule nto ndiyiculayo, kwa indlela ekudanswa ngayo kuqhutyina ntsika. Kuphinde kutsalwa izinto. Yonke into isabhathi uba masonwabisane, hey. So insindiso iyekile ukuba about abantu. Noba uyashumayela kuthiwa uqiniseke uba abakhubeki, fanele intshumayelo ibe ngabantu. Kwezinye icawe kude kubuzwe kuba icawe ongakwazi ukukhonza kuyo yicawe enjani, babhala amaphepha abantu, then umfundisi alungisa icawe yakhe ukuzifithe aba bantu. Abantu bangena bezi-customers ecaweni, fanele ziphathwe kakuhle. Kanti uba sinokwazi uba inkosi inye apha nguThixo, umuntu efanele onwabe apha nguThixo. Our goal is to please him and him alone. Sithi ke xa usamkela insindiso, yamkela insindiso engabani? When accepting salvation, ndizobani nokuthi ke ndizitshoyo phaya. Ndicela ke sijonge uba ungena kanjani entsindisweni. Xa insindiso izoba ngoThixo, that is xa ungena entsindisweni ungena kanjani ngendlela eright ezobonakalisa uba ungene usiza kuThixo. Uyazi abantu abaninzi baguqukile baphakamise izandla, kodwa xa ndijongile mna abasindiswanga ngenxa yoba abantu insindiso abayazi uba ihamba kanjani. Ndifuna sijonge ke insindiso. Andiyazi ndibhalwe apha. Ungakuye nakumama umfundisi jonge uzoyazi na. Everyone will never know uba kuthiwani. Ihint kakhulu. Okay. Uzocacisela umama. Hayi andiyiva. Inoba yile nto uba ndinesibhobo. All right. Yimani ke bazalwana, masiye kule ndizocothisa ke. Kungenzeka ndiphelele kunumber 1. Insindiso engoThixo kubalekile uba ndinichazele. Number 1, ukuzubona uba insindiso ingoThixo le uyamkelayo okanye eyamkelwa ngaloo mntu, mayiqale ngantoni? Nge-repentance. It should begin with
Repentance, that is change of mind. Uyabona maprinsana umuntu othi usindisiwe kodwa engakhange itshintshe ingqondo yakhe malunga nesono. Change, repentance or change in brackets from sins, from sin against God. Repentance from sin against God. Insindiso iqala ngokuba uthi le mpilo ndiyiphilayo ndiyamona uThixo. Iqala apha insindiso ngokuzibona ukuba le mpilo ndiyiphilayo ndiyamona uThixo. Kangangokuba kwinto ebendiyitsho apha kuNkosi nike nive ngabefundise kuthiwa bashumayela izwi kuphela abashumayela indaba zabantu. KoSathane babefundisa imajority yabajola bayaphuza. Xa ungumfundisi ushumayeza abantu ngendlela engqinelana noMatthew chapter 1 verse 21 ethini uya kubasindisa abantu bakhe ezonweni zabo. So insindiso ukuze ibe right mayibe about uThixo owoniwayo, not umzali omonayo, mayibe ngoThixo. Uba le ndlela ndiyiphilayo ento ndizenzayo ndiyamona uThixo, ezo ke zizono. Then iphinde ke ibe about sin against God. Esiphi isono? Siyasika Adam. Isono sika Adam asilungiswa ukuziphatha kakuhle ngoku. Sona silungiswa ukuba wamkele uYesu. uYesu akhanselishe isono semvelo. Kusho ukuthi singathi kukhona umahluko phakathi kwesono xa sizama ucacisa kunye nokona. Khona umahluko phakathi kwantoni? Isono yintoni? Sesiyasono sizalelwa phansi kwaso. Uyabona lo mntana kaSicishe abelekiwe unesono la mntana. Akayingelosi. Nalowa nana kuhleli kuneli pha. Veza ukuthi la mntana kaSicishe. Phakamisa nawe Neli. Hayibo ngokaSicishe lo ngokaNeli. Ukaba la mntana? UkaNeli. Hayi ndifuna ukaNeli naka. La mntana lo wangumoni lowa. Nalo kaSicishe veza kaSicishe kwedini. Ngumoni nalo. Lo mntwana lo unesono. Kangangokuba incwadi yeRomans qha ndiziwavula lamavesi mambasi ithi okanye ungayijonga bayo inendawo ethi abantu bona before bade benze izono. Ungumoni. Hayi efana nesono ungumoni. Yeah. Unesono sika Adam esiphezu kwakhe. Uyabona noba ngakhula lo mntwana angajoli, angebi, angabulali, ahloniphe abazali apho ayakhona uYesu wogwini. Kuba kunoThixo owacatshukiswa nguAdam. Esoba catshukiswe nguAdam wacaphukela yonke into ezelwe nguAdam. Kwangaba ide ithi iBhayibhile we were the children of God's wrath. uRomans 2. Singabantwana bengqumbo kaThixo. Sizelwe kutsho ukuthi inqwane nantsika nike nibone abantwana bonoteksi xa omnye kwenye inantsika intoni kuthiwa zanto kwenye association omnye kwenye association bezondana onoteksi abazondwa abantu abakhe funa bade benza into bazondelwa babezelwe ngulowa. So nawe ngokuzalwa nguAdam unesono, ungumoni. Lonto uzoyiqhawula ngokuba uphinde uzi-associate noYesu, ube lilungisa, ube nobulungisa. Xa usamkela uYesu ufumana ntoni kuYesu? Ubulungisa, uze wena ube lilungisa. KuAdam ufumana isono, uze ube ngumoni. Ufumana ntoni kuAdam?
Then uThixo xa kujongile akubone uyintoni ungumoni noba uyacawa noba awujoli awuphuzi kunnecessary ukuba associate yourself with Jesus, then you get his righteousness. Andithi kuAdam ufumene isono ungonanga ndithi, so nakuYesu ufumana ubulungisa ungalungisanga. Into eyenzekayo apha uxolelaniswa noThixo ngoYesu. That's why ke ngofanele xa singabashumayeli sibaleke into ene-benefits kakhulu xa sisezintenteni. Masiqiniseke ukuba xa sisezintenteni sibaxelela into yokuba nixabene noThixo ngenxa yengxabano kaThixo noyihlo omkhulu uAdam. Kuthiwa when Adam sinned, sin entered the world. Adam's sin brought death, so death spread to everyone, for everyone sinned. Kusho ukuthi ngokona kukaAdam sonke uThixo simphoxile. That's why ke mamalish kufanele xa kukho abantu esibabonayo emakhaya bethanda icawe sibaxelela uba akuthandwa cawe, because noba ungayithandi icawe awuyonanga, umfundisi awumonanga. Ufanele wazi i-state of your relationship with God ukuba nixabene. Ikhona ivesi ethi before they even sinned. Ikhona loo vesi. I think around laa ndawo ethi Gentiles, I think ungayinchekisha ayikhona kuchapter 2, because kulapho kuqhathaniswa khona i-Gentiles ukuthi i-Gentiles zigwetywa zizazela zazo noba zingenawo umthetho and so forth. Verse 13. Verse 13. Kuthiwa yes, people sinned even before the law was given. But it was not counted as sin because there was not yet any law to break. But they sinned still. Kusho ukuthi that's why sithi umntwana omncinane uye athathwe ngoba u-innocent. But ubungafunda incwadi ye-Romans from chapter 2 icacisa kakuhle lento yokona ukuthi abantu bangangomaSirayeli bona bagwetywa ngokwezazela, because izazela they become a law. Andifuna ukunenzasa iBible study lohlobo ke, kodwa into endifuna ukuyitsho ukuthi ukuza kwakho entsindisweni khona umntata wedlayo ukuthi xa umuntu eguquka athi wayifaka inhlahla ekhaya. Leyo ntetho yayi-right noba yayi-wrong? Yayi-right in terms of immorals, but yayikho right in terms of insindiso, because insindiso is not about your home. Insindiso is not about you, it's about ukuthi wena uxabene noThixo. Sithi ke insindiso mayiqale ngokuzibona uba wonile. Le nto ubona abantu benqandwa okoko noba sebengabefundisi ukuthiwa musanukona kungenxa uba insindiso ayiqalanga ngokuzibona bengaboni, bazibone qha bengamkelanga uYesu. Kangangoba nani mambasi ningayenzi okanye yiyeke into hambe nibuza abantu babamamkelane noYesu. Kaba khona intshumayelo isondele enyanisweni, kodwa yiyo nyaniso le ntshumayelo ethi yiza kuYesu. Yiza kuYesu. Intshumayelo ayiqali apho, iqala ekutheni ungumoni. Then umoya ingcwele akucacisele uba ungumoni, uzibone ungumoni nyani, izono zakho zithi gca. Then ube sosithi ke ngoku yo ndone nyani, yazi ndiyanqwenela ukuba nobuhlobo nalo Thixo, ndenze kanjani. Kube sethiwa ke ngoku uThixo ngeke wakamkele noba ungalucela uxolo akazolwamkela. Into mawuyenze yamkela uYesu njengemediator. In other words, thatha uYesu ayokuthethelela kulo Thixo umonileyo. So if insindiso we can sibe nomfanekiso ngqondweni wayisenzeka ngolo hlobo. So ukufika ethi umntweni hey yamkela uYesu, hey umamkelane noYesu, ayovangeli leyo. Ivangeli iqala ngokubonisa umuntu
ukuba umone kangakanani uThixo, then umuntu ke ngoku arepente, atshintshe ingqondo, etshintshwa ngumoya oyingcwele. Because John 16 verse 8 uthi the Holy Spirit will convict the world of sin. Kutsho ukuthi ngoNomthatha xa siye emntwini ufika ukuthi wonile namhlanje akuhleke, uphinde utsho kuye wonile kusasa akuhleke, yitsho okoko until umoya oyingcwele amconvicte, amcacisele uba le ndlela uphila ngayo iyamphoxa uThixo. Uyabona ke umuntu oguquke kubezazi buphoxa uThixo, eqinisekile uba ndiyekile ukuphoxa uThixo, engayekanga ukujola ukuze angahlazeki, ethi ndiyekile ukuphoxa, ndizibonile uba ndixabene noThixo, and ndicingela uba enye into engenza umuntu aguquke kukuba aqale afakwe nguThixo into efuna uThixo, aqale uThixo abe ne-value, uqale ube ne-reason why you need to have a relationship with God. Into ezokwenza loo nto ke kuba uThixo akuvuse ngokwa Ephesians 2 apho kuthiwa wanidlisa ubomi nani enanifile. Umzekelo ngoku, isidumbu singakwazi ukuthanda uthabi? Ukuze umuntu athande uthabi ufuna aqala athweni avuswe, esobevukile uzobona uthabi amthande. Xa eqala emthanda abe sexelwa ngumshumayeli uba hayi uthabi cannot relate with you xa unje, athi ke ngoku lo muntu ndingenzani ke ukuze uthabi andamkele, kuthiwe yamkela unyana wakhe onguYesu ukuze akucelela uxolo. Ihamba kanjalo insindiso. Uba umuntu akakaziboni uba ungumoni noba ngamamkela uYesu, akasindiswanga lo muntu. Nina umbuzo okanye ivaka nditshoyo, ndithi kuni umuntu owamkele uYesu engaqalanga arhalela uThixo, azive erhalela uThixo, akasindiswanga. Because into ekwenza umthande uThixo, unqwenele ukuba ne-relationship, kukuvuswa from the state of death. Then ke umthanda uThixo, xa uqala uthi qwa uvele umthanda uThixo, then usobe umthandela uThixo ube nento ethi ke ndingaya kanjani uThixo wenu. Then usobe uthe ndingaya kanjani kuthiwe hayi ngeke akuxolele, angakuxolela only ngokuba ufumane imediator engubani, enguYesu. And ubuyampawula uPaulos says always been about that. Umzekelo ziya amaJuda ayengajoli, amaJuda ayewugcinile umthetho, ayengazenzi zonke ezizono, kodwa ayengasindiswanga. That's why uPaulos ethetha ngawo kuRomans 10 anti hey nina mna ndigijima amacema niyazazi ezinto. uRomans 10 uthi ndinga abantu bakuthi amaIsrayeli bangasindiswa, uthi kuba ndiyangqina okunene ukuba banayo intshisakalo ngezinto zikaThixo, kodwa uthi intshisakalo yabo is a misguided zeal. Okay, masifunde le verse ethi babefile. Once you were dead because of your disobedience and your many sins. So umuntu mbasi ufile. Into ezomenza umuntu avuke into nane, yintoni ezomenza avuke? Ndiyayazi, ndiyibuza ngabomi, ndinayo impendulo. Yintoni ezomenza avuke umuntu? Yima uguquka kanjani umuntu efile? Yintoni ezokwenza umuntu aguquke? Sorry man, ezomenza avuke ekufeni. Resurrection 40%. Yintoni ezokwenza umuntu avuke kufeni kuba umuntu wonke udead spiritually? Yintoni ezomenza avuke? Uzomamkela kanjani uYesu efile? Kanti njani na? Uzovuswa nguThixo. Naku nje pha kuthiwa oh ibingafiki lo verse koveza isiXhosa mntanami. Uzovuswa ngubani? Mamela intsindi sobazalana ndifuna mina ibe practical.
ukuze uyishumayele kakuhle. Nansi into eyenzekayo ziya xa ushumayela. Kamba wade wathi omnye umshumayeli xa kuthiwa amaprinsana yententeni yazi uba ungu-Ezekiel xa uyoshumayela. Ungubani? Ungu-Ezekiel. Uya kobani? Emathanjeni. Uzofika uthini kula mathambo? Liveni ilizwi likaThixo. So xa uyoshumayela you are desperate. Disho sino nobungacacisa kangakanani ngeke umfi azibone uburongo. So into eyenzekayo emntwini njengoba ushumayela, into eyenzekayo kwenzeka into ebizwa ngoba yi-regeneration. uThixo lo muntu uvele amzale amvuse. Kuthiwa benifudula nifile emoyeni ngenxa yemposiso ze ndicela isidala isiXhosa. Esidala isiXhosa sithini? Unidlise ubomi. So maprinsana xa ushumayela uyazi uba ngoxa uthetha apha zizidumbu nabantu abambalwa. That's why you'll find ukuthi umuntu xa engakhange aguquke abantu abakwethu, noba i-consequences zingenzeka azimnqandi. Andike niyiphawule loo nto uba ukhona umuntu owenza into ezirongo ehlelwe izinto ezirongo kodwa angayeki ukwenza into ezirongo. Ukhona umuntu othi ngenxa uphuza utywala agwaze etywaleni aye esibhedlela. Xa ephuma esibhedlela aye etywaleni because a dead man can never repent. So into eyenzekayo ke ngoku nani unidlise ubomi nifile nje iziphoso zenu. Ufike uThixo amvuse Lomoni, then Lomoni abone uThixo abesele bona uba ndone uThixo osisiqu. Then inguquko yakhe angaguquki kube sithi ndiyimoshile community. Uguquka kube sithi ndimoshe uThixo. Sithi tha isono sakhe phambi kwakhe. Then aqale ke ngoku lo muntu athande uThixo kunesono. That's why you'll find ukuthi umuntu oguquke nyani noba inkonzo yiphi uyana ngenyawo. Ndikhumbula mina ndisoguquka nyani zange benangxaki yokusuka ekhaya ndiye eFlay le eFlay sihamba ngenyawo. Ngoku sihamba ngenyawo kungabi khona etha kusahamba iibhasi zakwaGoza enza kwamatomela. Uthi xa uyofika eFlay ufike inwele zibrown because lunjani uthuli, lunje izihlangu ziluthuli awunandaba noba kuyanetha. So that's why a Christian family asikucenge xa uguqukile kuba siyamazi uba ovukileyo akabuyi mva. Umuntu ovuke nyani ayikho impathombi engamenza ashiye icawa. Because unento ethi apha ndizanga kumjungula noba ngandiphoqa umjungula ndihambe. Apha ndizanga kusino noba ngandiphoqa usino. Umzalwane oguquke nyani akaqinanga ngomfundisi, uqine ngoThixo. Ukuba yazi apha njengoba kufundiswa ngoThixo andihambi nyani. Babethwa abapostile babulawa abanye. Niyakhumbula abapostile xa sandokufa nje uYesu sandokuvuka anyuka ezulwini kwavuka qaqalwa ngabani? NgoJames. Is it James? NguJames bamnquma inhloko. Hey, la madoda they were unstoppable. Kwathi kusuka xa eshumayela phaka kwezenzo chapter 4 kuthiwa bababetha bathi ningaphinde nithethe ngeligama. Ezam kuthiwa bababetha babavalela. Safika isithunywa sabavulela. Besovulelwa sisithunywa uba kwakunguwe wongazufaka umsila phansi kwemilenze. Uthi andiphinde ndiyenze ndiyabonga uThixo ndisindile. Eziya kuthiwa bathi xa befika ejele bafika bephumile. Bathi bayeva ngabantu kuthiwa nanga la madoda sephinde shumayela ngapha. Bafika kubo bathi besingathanga ningashumayeli. So they were unstoppable. Kangaba xa ndishumayela mna andibi mindful of your emotions. Into endiyaziyo sino ngeke nihamba apha ecaweni noba senifuna. Umuntu oguqukileyo soza ayishiye iCFA. Sino uyojika ngaseCheckers. Not just iCFA, neyiphi cawe eshumayela ivangeli yenyani because le vangeli noba ingahambe engqondweni inencasa kulo muntu uvusiweyo.
kusho ukuthi umoya ingcwele ufika atshintshe taste buds ungakhubeki lula because you become number last and God becomes number one. So lithi ke sithi kwenzekani ke umuntu xa esindiswa ngokushumayelayo wena mshumayeli ushumayele uThixo abavusa bavukayo. Kangaba abanye baye bavuke bangaziphakamisa izandla. Kodwa uthi uyeva uvele bayicaweni. Uthi uyeva uchisa bheka kaba ndikhumbula khona lo tata wasemzamba ngikhumbula lo wathi waguqulwa ndim. La tata ndashumayela intshumayelo eyayithuka serious. Kangoba la ntshumayelo yayithuka zandifuna ukuyenza altar call qobe kwakho into engathi abazoguquka abantu ndane utata uNxumalo uba bangenze altar call simise intente phaya ngasezikhuba. So waguquka lo tata ukusukela ngalomini kangaba lendlu kwakucawe lapha izansi ngaselityeni kusistitch singenele emzini pha kuyicawe ngo kwangakho holo pha babengenele emzini othile kuthiwa kwaNyembezi pha opposite isikole iplangeni. La tata wacontributa kakhulu yakho kwasa stitch kuguquka ngenxa ba utshintshile umuntu otshintshileyo ukuthanda ngenkani wena ungumfundisi akazenzi. Ndeva kuthiwa notata wakwasino wachitha sibalisela lokhu sinompembu yimake ungamvezi kwedini ngizela bawangana sikabantu izinto wayezenza ingani nefamily weyiphatha kakuhle ufikelele nakwezo ndawo uba Okay, that I mean, we kwakukhona indawo kitchen like xa usenze built in kube khona indawo ye wine so wayibeka phaya xa yabona kwezinsuku ze Christmas babesazi nje ba hayi ziyebuya iwine ezibizayo we nje apha Checkers bakulanda lapha mall yiSouth Coast Mall wayilithenga pha yo but nje bayayazi nangokuba alubikho like sebe understand phela indaba otywala wathi wandithanda ngenkani akafuni ndimbize tata akalifuni welo gama wakwatsho inkosi wathi tata wathi wakwambona apha umntwana obizwa tata ngunina kanti ndithenda ngutata ngoku. So umthanda ngenkani umfundisi xa uguqukile ungancama uba irrational kaba nasefamilini xa siye enantsikeni pha sishumayela lula xa siye kweza phathi zakhona zinegusha zenyama egusha eninzi khona inyama eyojiwayo ixesha elide phaya. So andibinaxhala abazalwane xa ndishumayela xa ndishumayela ndibiza noba leliphi igama because ndinento ethi njengoba ndishumayela apha ndithetha njengo-Ezekiel akekho amazwi amnandi angaguqula umntu. Into eguqula umntu yinyaniso evusa amathambo eve izwi ya and ubuyaphawula nangoku bazalwane niyaphawula uba njengoba ndingathi ndishumayela kakubi abantu baphuma kweza cawa uthetha kakuhle beze kule beziswa intoni apha ngenxa abaguqukile. Umuntu oguqukileyo ude atshinceke kwangalamazwi amandi athi ngeke umoya wam awuyifuni le ndithethwa apha uziva ukhathele utshincekile yilento yandenza umzekelo ngoku zikhona izinto ezirayithi ke bazalwane but xa umamela abashumayeli base-African Gospel nase-Full Gospel aba bangayanga eBible College xa uguquke inyani kuthi amen. Ingathi ungawubamamela ingathi nabantu baye eBible College ungakubabuyise ubenze bamamela umoya. Kaba ndizoke nithathe kwenye game ngoJuly next year sike siye kwinkomfa yase-African Gospel ebalapha eFastgedele sike siyova kushumayela abantu abangana degree in theology ubeve beshumayela ivangeli impossible ya kuthiwa xa uyishumayela sinoshumayela into engeke iguqule umuntu okanye make nivise intshumayelo eyayingeke iguqule umuntu eyayishunyayelwa nguPetros. Khaniveza ndazi baba biqala kubani chapter 2 kulaa ndawo waqala khona abatyhola ngokubulala uYesu kuthiwa bahlabeke ezinhliziyweni babuza uba masithini. uStefano watsho the same thing kwi-Acts chapter 7 bamenzana uStefano bambetha ngamatye.
So intshumayelo oyishumayelayo ushumayela insindiso impossible ezovunywa only ngumuntu ovusiweyo. Yabo? Khona ingoma yacula kudala. Uvalo lwami lwaphela wavusa umoya wami wangethula umthwalo wangishiya uvalo lwami lwaphela wavusa umoya wami wangethula. So into ayenza ukuthi ufika avusa umoya ubuke wavusa umoya, you can't help it. Kwi theology bayibizwa ngokuba if indona oh Nkosi yami effective calling, effectual calling, something like that. Masiyeke masiqale ngasehla ngesixhosa, ndifuna isixhosa. Ndifuna sive intshumayelo kaPetros ngale mini bagqibuka ehlelwa ngumoya ingcwele. Ube soyimamela uba kukho umuntu oyengaguquka napha. 22 siqala kuverse 22 soyiqhuba side siyofika pha. Ngicela ke bazalwane ngithi ngabe ndishumayela nditolika niveni imamela. Nanku uPetros andithi bafike labantu bafike babona uPetros bethetha ngelwimi andithi nanku nguyashumayela Masirayeli phulaphulani lamazwi. UYesu waseNazaretha mamela ke lo Yesu ambizayo kwalongo lo bamcunukele bambulala. Khawucinge ngoma Malishi benilandela uYesu ne amaJuda amaSirayeli athi lo Yesu uzenza unyana kaThixo ngoko masimbulale. Anti nani ngeke nimamkele mose umuntu bangave nti unyana kaThixo ningathini izenza juice. Make sithi ungumSirayeli nawe ndiyafika sino nti ndivele ezulwini. Anti no enigma nimamkeli. So masingawagxeki amantoni amaSirayeli. So amaSirayeli ke ngo ambulele uYesu kuba besithi ungcolisa igama likaThixo wena uyafika. UnguPetros uthi maSirayeli phulaphulani lamazwi uYesu waseNazaretha yindoda eyalathwa nguThixo. Uzobakhubekisa ke lonto. Yaza yabonakaliswa ngemisebenzi ngamandla nemimangaliso nangemiqondiso awayenzayo uThixo ngayo. Nani ngokwenu niyayazi lonto kuba yenzeka phakathi kwenu apha. Lo Yesu ke wanikelwa kuni ngokuthanda nangokwazi kukaThixo nambulala. Isho kamnandi lento kumaSirayeli. Nambulala nina ngokumnikela ukuba abethelelwe emnqamlezweni ngabantu abangawukhathalelanga umthetho kaThixo. Nina namnikela kwiGentiles nambulala. Yes. Cela ngamanithi yes. uThixo ke yena wamvusa. AmaJuda ayifuna into bakuthi uYesu uvukile. Anti ngala kuthiwa anikeza amajoni imali uba makahambe memezela uba abafundi bakaYesu bafike bamthatha. So uyafika wena phakathi kwabo uthini uThixo wamvusa wamkhulula kwinhlungu zokufa kuba ukufa kwakungenawo amandla okumbophelela. Uyaqonda abantu bachithe imali ethi mawungathi uvukile wena uthi uvukile. Kaloku uDavide uthi ngaye ndasoloko ndiyibona inkosi yami inkosi iphambi kwami ngamaxesha onke yintonga yami yasekhosi inkosi ngoko andiyi kuchukunyiswa nto. That is kuthiwa phaya uDavide wathi inkosi ngisolo ndiyibona usho ngeke ifele inkosi. Kungoko yagcobayo inhliziyo yami ndathetha ndinemivuyo. Okay kuseyinto esho nguDavide ne ngaphezu koko ndiyakuhlala ndinethemba lokuba andiyikufa. Sisiprofeto esiya sokuba yes masiqhubeke kuba akuyi kuyeka kwelabafileyo umphefumulo wami ungayi kusiyeka sibole isicaka sakho esikholekileyo. Apha sisiprofeto kodwa kuthetha uDavide eprofeta ngoYesu. Yes. Undazisile indlela zobomi ndaye ndiyakuzala luvuyo ngenxa yobukho bakho. Next.
Mawethu, mandithethe ngokucacileyo kuni. Ngokhokho wethu uDavide, yena wafa anti ebethe akazufa. Kusho uyacacisa ngokuba lo Davide ebengathethi ngaye xa esithi andisaye kufa. Kuba yena wafa waze wancwatywa yaye nencwa njengokuba wayengumshumayeli wayesazi isithembiso sokuba zithe ezinye njengoba ngumprofeti wayesazi isithembiso sokuba uThixo wafunga ukuba omnye kubazukulwana bakhe uya kuba ngukumkani njengaye. Ngubani lo ngumzukulwana kaDavide? uYesu. Walubona ke kwangaphambili uvuko lukaKristu uDavide andithi wathetha exela ukuba akayi uyekwa kwelabafileyo futhi engayi kubola. Kunzima ukuthetha nani ngomaJuda because anikhubekwa nina napha. Because abantu kuthethwa ngabo ngabantu abathe makuthiwe lo Yesu akafanga njeba wena uprova usithi kuthiwa akavukanga njeba uthi uvukile. uThixo ke wamvusa ekufeni lo Yesu saye thina sonke singamangqina lonto. Kusho ukuthi njengoba nanithenge abantu nathi makuthiwa akafukanga. Njengoko anyuselwe ewongeni kuThixo wamkela umoya oyingcwele lo wathenjiswayo nguyise wamkela umoya oyingcwele. Lento ke niyibonayo niyivayo ngoku kukugalelwa kwalo moya kuthi njeba nibona sithetha ngelwimi nicimba siphambene. Next. Kaloku uDavide akanyukelanga ezulwini yena ngokwakhe koko uthi inkosi yathi enkosini yam hlala ngakumkweliwonga. That is yile nto ba hlala ngasekunene kwam. Uzama ukuchaza uba angoDavide wahlala ngasekunene nguYesu. Lo gama ndikuyisela iintshaba zakho. Next. Ngenxa yoko qinisekani mzi kaIsrayeli ukuba lo Yesu enambethelela emnqamlezweni uThixo ummisele wayinkosi ekwanguKristu. Now xa kufika kule ndawo ke ngoku kwanyanzeleka uba mawungenelele umoya oyingcwele. Yabahlabanisela kakhulu intetho kaPetros abantu bakuba beyivile baza bathi kuPetros nabathunywa ababenaye kufuneka senze ntoni mawethu. Should bavukile ke ngoku benziwe batsha from the inside kwenzeka i-regeneration. Wathi uPetros kubo guqukani ezonweni zenu nonke ngabanye nibhaptizwe egameni likaYesu Kristu ukuze nixolelwe izono zenu nize namkele isipho somoya oyingcwele. Now into endifuna ukuyitsho ke kuni ukuthi umuntu xa eguquka uqala avuswe ekufeni. Esobe evuswe ekufeni axelelwe ukuba makaguquke exelelwa into naye sele ibona. Lento yokwamkelisa abantu Yesu ndike ndibona nasemitshatweni nasemingcwabeni uPaul ba hey uyabona leshunyalo lapha awunsindiso le. uPaul ba umshumayeli uzovela athi 15 minutes emva koko abiza abantu abamkela uYesu abese ndiyazibona izandla ungashiye ndiyazivala amehlo. Ngicela uba uyavuma isandla usibeke esifubeni uyaqonda uba akuphakamanga sandla unenhloni. Unenhloni umvangeli uba amathambo akatheni akanyakazi. Then kutsho ke umvangeli uthi uyambona udibanisa abahluphekileyo nabagulayo nabanezilumo nabaguqukayo. Xa befika ngaphambili abantu bezilumo akasathi nina bezilumo bamanizinyi. Into yenza ukuthi ngicela uphambe isandla sakho ukuthi ndiyakwamkela Yesu. Ngicela nibancedise. Nkosi ndiza kuwe. Ubona uba esketch sidlalwa apha akuyo nguquko le. And umuntu ke waguqulwa olahlobo kwenziwe twice the child of hell. Because akazuphinda amamele kwamshumayeli lo muntu. Because qho kuphakanyiswa umshumayeli uphuma uyochama uthi hayi sendayenza lanto mos bazoyichopha. That's why you'll find ukuthi sicishi lento yoba uthe maphanyisa izandla kwamkela uYesu yayingenziwa wakudala. Yinto eqale apha kwi-SCO nezinto iTCF umuntu ke liyaxesha mambasiyo
bekushunyayelwa qha axelele uburongo bakhe axelele uburongo bakhe kube sekuvalwa kuthandazwe kuphinde kwenye imini into eyenzekayo nimbona ethanda icawe nimbona ethanda abazalwane nithi niyambona uzinikele ecaweni khanga phakamise isandla kangaba abanye abantwana bakhulele ku Sunday school abazikhumbuli bephakamisa isandla kodwa bayaziva babasindisiwe ubungababuza usuku abaguquka ngalo abekho sure ncam because it was not about the raising of the hand it was about a rebirth it was about ukuvuswa it was about the regeneration that's why ndisithi abantwana bethu masibazise ecaweni until they are born again so njengoba zisaziya apha bethi building up the temple building up uyazi ba isesengqondweni kuyosho kutsho ngenye imini kuyovuswa umoya wakhe lo mntana kusobe kuvuswe umoya wakhe uyombona indlela ayithanda ngayo icawa into eyenzekayo niyazi ba xa seguqukile uba njani umuntu uvela be judgmental abona abantu abarongo yeah once umuntu wambone ngekho judgmental abantu abarongo ebathethelela uba mabanga approachwa kanjalo mawungathini akaguquki once waguquka uqala ngoba judgmental ajikela ifriends zakhe areport abantu abarongo ecaweni usoloko econcerned okangathi uli security kude kubuzwa hayibo kanti wena wahlela ukugadene nabantu kaba udanqandwe ngabanye befundisi kuthiwe khawuyosolo ukukhokhela abantu usoguquka usolo ukhathalela imeko yokuba abantu uThixo bamkhubilena noba cha nivile ke ngoba iqala phi uyavuswa then you repent kuba uvusiwe then okwesithathu you turn to God anduzibonile uburongo then usobuzibonile ufuna uThixo ngqo nothi cawe you turn to God now mamelani ke when you turn to God xa usiya kuThixo uThixo akazokwamkela amaprinsana kubuguqukile xa usowuguqukile umbuzo olandelayo ngothi lo Thixo ndiziva ndimfuna ngoku qha lento ndichaza ke abazalwane ayenzeki in stages yenzeka very fast ingenzeka mpazi within 1 minute so sanicingela uba kuba ndishumayela ixesha elithi izithatha ixesha ezinto because into vele yenzeke kangangoba uPaul uba amaprinsana noba benizeni baninzi ententeni kuba ngathi kutshiwo kuwe wedwa uba ngathi wedwa uqondana noThixo ngqo uPaul bayibo ndanomdlamane kule nto man ndanomdla ndamfuna lo Thixo then you repent then you want to turn to God ufuna ukuza kuThixo then into eme phambi kwakho ngoku how do I make God to accept me kuba kaloku ndiyazazi zona endazenzayo ndiyazazi izinto endazifihlayo ndizokwamkeleka bethu kulo Thixo kulapha afika khona ke ngumshumayeli introduce the righteousness of God ubulungisa bukaThixo obufumaneka kuYesu antibe sithe kuAdam ufike wafumana isono pha wasifuza then irighteousness uyaxelelwa kuba hayi mntanami sokhathazela njengoba umfunanga kuThixo kodwa izinto zenzileyo zikwenza ubone ngathi ngeke uma akwamkele uba uvele wakholwa ukuba uYesu ngunyana wakhe wathunyelwa bazosindisa wafa wavuka then ubulungisa bakhe izoba bobakho njengoko isono sika Adam siye sasesakho so ke ngoku which means uzofumana ubulungisa bukaYesu then ube lilungisa wamkeleke kuThixo so bengafanelanga ngowabantu basithi mabeze kuYesu fama siyabacacisela uba kukuthini ukwamkela uYesu ibe kukwamkela uYesu kuba ezibone ngumoni nake naya kwinazi niyazi Paul bintshumayelo zakudala wawuba ngasofika kubethu isono ube ngasofika kubethu isono ube ngasofika kubethu isono kangangoba kuvangelo lakudala sino wayekwazi uba xa ifika intente okanye kwakungeyonto encane kwawuziziguqu uPaul uba akuzuthethwa ngoYesu ekusindisa into ezokwenza kuzothethwa ngawe
kaba uthomnye umshomela uPaul Washer uthi they would plow the heart of man. Kuthethwe ngoburongo bakho, kuthethwe ngoburongo bakho, kuthethwe ngoburongo. Uba ngasofika akho solution. Akho solution. And into eyenze abantu bashumayezeka rongo ngoku kungenxa yoba umshumayeli uthi aseqala avela ndizomemezela uYesu. Oxolela izono. Hayi. Lo nhlobo yentshumayelo. Mlisana. Uba mlisana. Yema ungamthatha serious unesi ovela qhamuka ethi ndizomemezela nalipilisi. Ndizomemezela nangamapilisi babe. Bangawathatha abantu? Nangamapilisi tata uMalimba. Ndizomemezela nankumjovo. Ndiyamemezela abantu ndiphethe umjovo. Yebo ayenzi sense. Kodwa xa efike athi bantu abakuthi kunesifo esikhona apha. Indlela ozibona ngayo ubunase sifo nazi symptoms. Then wonke umuntu oqala azinuka amakhwapha. Akundimi. Akundimi. Athe emva koko asuka abenithatha inixilonga ukuthiwa niyokwenza i-test zoba aninasona isifo. Then uthi kusothiwa unesisifo siyabulala. Usova uba unesifo siyakubulala awubi nento ethi gazibanda uncedwe yintoni ke ngoku. Kulapho ke ngoku uqalayo uintroduce ke ngoku isolution enguYesu ba njengoba uzisola kangaka ke ngoku ngalento. uThixo umkhubekise kangaka ungenzelwa uxolo noThixo ngoYesu. And ubuyaphawula nolantu uyayitsho lento uPawulos ku 2 Corinthians chapter 5 verse 19 or so or 20 kuthiwa phaya uthi ubeyifundile umlisana la verse eyikoti lethi we are Christ ambassadors, as if God is persuading you to be reconciled to him. So kude kuthiwe uThixo usinikeze the message of reconciliation, waphinde wasinikeza the ministry of reconciliation. Kusho ukuthi thina sihambe sixelela abantu abaxabene noThixo then sibe sesibaxela bangaxelela kanjani noThixo. Kanti iyovezwana le verse manje. Okay, masiye ke sithi insindiso yenzeka kanjani? Kuthiwa for God was in Christ reconciling the world to himself, not to the church, not to abantu abonile. Funeka wazi ba insindiso is about the reconciliation to God. Kuthiwa no longer counting people's sins against them, and he gave us a wonderful message of reconciliation. I-message esiyinikweyo i-message yokuxolelanisa. Ukuze umuntu axolelwe ufuna uqale utsho uqala uba wonile. Then umoya ingcwele akuncedise ekumboniseni uba wonile. Esobe bonile uba wonile then athi how can I be accepted? Ndingamkeleka kanjani? Then emva koko ube sele umxela uba ungamkeleka ngoYesu. Nilive kakuhle. Sithi ke repentance, then you turn to God. Then number 3, reconciliation. Then you are reconciled to God. Uxolelaniswe noThixo. Imanike. Maprinsana, if abantu bebengene kwinsindiso ngokwenziwa baxolelana noThixo, bekuzoba lula uba baphinde bafune uxabana noThixo. Ubuyaphawula umuntu oguquke enyani, uyazi uba ndixolelwe izono. Ngoku uThixo uyavuya xa endibona, ngeke ndiphinde bumosho obuhlobo. So uba ubona umuntu ethi uguqukile kodwa edla izono qho, kuyacaca uba kwenzeka repentance, the person never turned to God, uvele wamkela icawe qha ayithandayo. Okwesithathu, lo muntu khange axolelaniswe. Uyabona xa kuthiwa uxabene nomuntu o dangerous njengoThixo, then uze ube urepent ube desperate uba ndingaxolelana kanjani nohlehle. Then usino akwenze nixolelane, then uzozigada ke ngo uba mandingaphinde ndimone lo ondixoleleyo. Insindiso yenyani ke leyo. Then after reconciliation, doing good things ke ngo, you do good things. Uziphatha kahle ke ngo. Uziphatha kanjani?
Yintoni banguziphathe kahle? Kwenxaba waqale wazibona uba urongo. Wabe songenwa kukuthanda uThixo. Waze uYesu wakwenza wamkeleka kuThixo. uYesu wakwenza waxolelwa nguThixo. Ngoku unento ethi, hey bendizibonile uba ndingumoni ndaxolelwa, ngeke ndiphinde ndone, ngeke wone noba ungaya phesheya, because insindiso yakho inento nekwenza nee-feelings zikaThixo, inento nokwenza nokuba uThixo wonwabile na noba ukhubekile. Awunandaba namfundisi apho Banela, awunandaba noba abazalwana bakhona noba bekho, because the deal is between you and God. Awukhange uthi ndiyabamosha abantu elalini, uthe ndiyamosha uThixo. Then wafakwa into yokumthanda. The love of God has been poured into your heart. Then emva koko uthi ndifuna lo Thixo, ndifuna lo Thixo, ndingaya kanjani kuye ndinje? Kuthiwa hayi ngoYesu ungaya kuye ungaxoleleka. Then usobuxolelekile, you embrace i-reconciliation. Uthi yo ndiyamthanda uJesu wakhulula, anti umoya wakho ongakhululekanga uxabene uThixo. Ndiyamthanda uJesu wakhulula. And xa kuculwa ngoYesu esemnqamlezweni, kaba ndike ndiva abanye abantu besithi xa babuza into bathi, xa umbuza impilo kunjani, athi hayi siyaphila ngaba sihlala ngumntaka kaMariya. Vele wazi bagqukanga loo mntu. Xa seluguquke nyani, uYesu becomes divine. NoThixo awukwazi kumbiza ngoba he is the man upstairs, because une reverence to God. Uzibona ube favored uba wamkelwe kwakumkani wokumkani. Bathi gogogo ngukumkani kakumkani, basho bexoka. King of kings. Uzibona ungafanelanga, unethe andizuke ndimoshe. Usho uziphathe kakuhle ke ngo. Then abantu ke ngwinsindiso bangayaziyo bathi, hayi, we are not under law, we are under grace. Ndicela uzukulibambe ligama le law, because eligama lithi law thina asikwazi kulazi kakuhle. ngamaJuda ekufanele alibambe lo gama. Mandichaza kanjani loziya? Okay, mandibuza umbuzo. Xa nicinga, are we under law or not? Phela nto yaziyo ilulamo sempendulo. Are we under law or not? We are under law. We are under law. Qha umahluko kukuba we are not under the law of Moses. We are under the law of Christ. Funa ujonge lo verse bayi. Because abantu bacinga yima uYesu, if we are not under law, angatsho kanjani kuMatthew 7 athi, away from me you who practiced lawlessness. And then xa ujonga uLuke chapter 6, is this chapter 6 verse 42? 46. Apha to Yesu, why do you call me Lord, Lord, and not do what I say? Kusho ifana noba phaya uthi uYesu, kutheni ndibiza Nkosi Nkosi kodwa niphile ngathi aninika ngamthetho. Xa kuthiwa we not under the law, ithethe ukuthi okay, maniqala apha, are we under the law or not? Nimameleke, nimamelisise, ungalinge lo yes uthi yes ujike ungandivi banditheni, because uzondihlaza. Now masiyiqala apha ke ngo. I-law of Moses is divided into 3. So ifuna uyibambe loo nto. Uba umuntu uthi umthetho kaMoses sisalawulwa ngumthetho kaMoses na noma cha, funeka wazi impendulo zakho zizoba twofold. Okokuqala yi-division yemithetho kaMoses. Imithetho kaMoses idivayidishwe into 3. Imithetho yokuqala ibizwa ngoba in no particular order is civil law.
into enzekayo ziya imithetho epha iBhayibhelini kwiDeuteronomy onwards Genesis to Deuteronomy kweza first books ingapha kwa 600 imithetho ephaya then le mithetho iyenziwa yazi groups members kwakhona imithetho ebizwa ngokuba it's ceremonial laws bizwa bayintoni ceremonial laws i-ceremonial laws ziya zeze zinokwenza ne-rituals ezasenziwa ukuze abantu bamkeleke kuThixo njengangoku uyakhumbula xa uthetha nge-tabernacle kuthi umuntu wayengena uvuma izono kumpriest umpriest anansi kubekho into exhelwayo then igazi lakhona likhavarisha izono andithi so it's a ceremony eyayisenziwa ukuze abantu baxoleleke kuThixo andithi then uYesu ke ngowafika wayimvana eyaxhelwayo once and for all satsho ke ngoku sangabi nawo umthetho we-ceremonies ezenziwayo ukuze sicabagushelwe kuThixo so lowo umthetho wapheliswa zange upheliswe maprinsana wafulfilled in Christ because funeka ulumkele igama lithi wapheliswa because uYesu unamazi awatshoyo uthi liyode lipheliswe liphakathi akho nomnye umthetho ozophela utsho kuMatthew 6 kanjonga lo verse babe ethi I have not come to abolish the law but to fulfill it so kwenzekani kwi-ceremonial laws they were fulfilled kuKristu uYesu igazi lakhe lafike lamela onke lamagazi ebephalala every year ngoku izono zakho ukuze zixolelwe akuxhelwa nto akwenziwa siko akwenziwa ceremony because i-ceremonial laws they were fulfilled in Christ ndisachaza igama elithini are we under law or not sizama ukuba lo mthetho siwuchube okwe-onion because uba awukhange uwohlule uzobhuda kube khona imithetho yesibini enye igroup iyagroupishwa la mithetho mama uqhameka imithetho yesibini is civil laws imithetho yokuhlala yasekuhlaleni uba amaIsrayeli makahlale kanjani omnye wayo owawuxhaphakile uba utsho xa uyovuna ziya kwakuthiwa xa uvuna funa bekhona umbono ushiya ngabomba ushiyela amahlwempu azoza azoqokoza then i-civil laws zange zilahlwe kodwa asisalawulwa zizo because neziya zoba utye iphi inyama ungayityi inyama ehakho ungayityi into ethe qhiphu utya into ethe qhiphu phuphu awuyityi into engetyisiyo yimithetho yentlalo yamaIsrayeli those are civil laws for one group the Israelites then thina ke ngoku asisekho phansi kwaloo mithetho but kuthiwa kuloo mithetho singafunda i-principles of generosity kutsho ukuthi xa ucinga ngamaIsrayeli eshiya umbona cinga ngoba funa ndiyiphe kodwa andisanyanzelekanga njengamaIsrayeli so i-civil laws nazo asikho phansi kwazo kube kwigroup yesithathu yemithetho and ngabazalwane ke abayithandi into ezobenza babe nolwazi into ezobenza ufuna icikuzela lamakhwenkwe are half cooked not that I'm fully cooked but nizocezela lamakhwenkwe half cooked we are not under law kube funa ujolana nani mithi senithi sa kube sabakhona imithetho ke nguyesithathu ke ngomama umbasi kuthiwa ke yona i-moral law or moral laws yimithetho yokuziphatha le imithetho yimithetho elishumi decalogue eku-Exodus 20 le imithetho khange iqale kwauqala ukuphela
And uYesu xa ufunda uMatthew chapter 5 uphinda yona antibe kuthiwa pha uzungabulali. Uthini uYesu? Nivile uba uthiwa uzungabulali kodwa ndithi mna ubuthe wazonda umzalwane wakho sele ubulele. Nivile kwathiwa you should not commit adultery kodwa ndithi mna, which means utshintshe pha i-adultery uYesu wase wayenza worse wathi you should avoid ilust. So imithetho ye-morals sisephansi kwayo in terms of obedience, but ayisebenzi in terms of justification. Yo, vele kwacaca abantu abafunda uphi. Zonke ndiva nizawufakazana. And imbi bazalwane, uyazi baya interest abantu xa sebephikisa le ntshumayelo. Ndithi ziya. Imithetho kaMoses wawuba lilungisa ngokuthobela yona. Nivile? Wawuba intoni? Lilungisa ngokuthobela yona, wawusamkeleka kuThixo ngokuthobela yona. Into ephelisiweyo yile yokuba wamkeleke kuThixo ngokuthobela yona. Ndiphinde babe. Yintoni uYesu ayiphelisileyo? Kukuba wena kuthiwe ulilungisa kubugcine imithetho. Kodwa ayithethi ukuthi akufanelanga uyigcine imithetho, especially immoral laws. Kangangoba uba ungake uyofunda uRomans 12 umfunde wonke, uyofunda uMatthew 5 uyofukela kwinqwaba ye-moral laws. Kangangoba uYesu kwayena xa befika kuye amaJuda ebuza uba ngowuphi umthetho omkhulu. Ufike wathini uYesu? Ufike wabanikeza isamari ye-moral laws. Anti imithetho elishumi yohlulwe into two. Imithetho elishumi yahluleka ngapi? A4 ibhekene noThixo. A6 ibhekene nomuntu. Xa kubuza imithetho elishumi uYesu uvele wasamarize wathini? Uze umthande uYehova uThixo wakho ngenhliziyo yakho iphela. Ebesamarize imithetho eyi4. But kula mithetho eyi4 kukho lo uyi1 efanele ulumkele. Lo wokugcina imini yeSabatha. Wona kuthiwa asiwuthathi unjengobunjalo. Even though uyiphathe Decalogue, kodwa kuwo sifunda nje iprinciple ethi masibe nexesha noThixo. Aside sigcina umthetho, aside sigcina usuku lweSabatha. Niyazi ke into Mpumi, xa uyifunda uboyithatha ngoyifundiswayo uzoyikhunjuzwa imibuzo. Okanye uzoyikhunjuzwa kukuva intshumayelo econtrary. Then ngeke ayiyo le. Xa esithi umuntu asikho phansi kwamthetho, kufuneka acacise uba utsho uphi. Because xa uthetha ngomthetho, into ongasuyithethe ekhupha abantu emthethweni ukuthi awuzuba lilungisa, awuzukwamkeleka kuThixo ngenxa yokugcina umthetho. Leyo siyavumelana. Because siba ngamalungisa, not ngokulungisa. You don't do the right things until you become righteous. Uba righteous ngenxa ye-righteousness kabani? KaYesu. Kuba emthethweni kuthiwa noba ungayigcina yonke ubuke wamosha oyi1, you are guilty of all. So kwabonakala uba we cannot attain i-righteousness ngokugcina imithetho. Kodwa ungalinge uthi si under lawlessness or anarchy. So siphansi kwawo umthetho kaKristu, and immoral law, imithetho yokuziphatha, yilelo sayishumayela ecaweni kuba noYesu wayishumayela ude atsho athi imithetho nabaprofeti isummarizwe kulento. That is Matthew chapter 22 verse 37 ukuya ku39. Maniphinde ke nizamlana njalo. Siphansi komthetho noba cha? Siphansi komthetho
kaKristu number 1. But xa se uza kwimithetho yeTestament endala, immoral laws kusalindeleke uba singakexezi nangoku. That's why uyophala kwintshumayelo zikaPawulos usatsho uba masingakexezi. Kusalindeleke yonke laa nto kwimithetho elishumi except for ukugcina usuku lweSabatha. Kusho ukuthi ke ngoku xa isithi umuntu umthetho kangaba incwadi zikaPawulos xa ithetha ngomthetho o-absolute ophelelweyo maku-understand uba kuthetha ukuthini ukuphelelwa. uPawulos uthetha ngokuphelelwa uthethwa ngokuthi injongo yomthetho yayikukuba sibe ngamalungisa kuThixo ngokugcina wona. Kwabonakala uba amaSirayeli akakwazi ukuba ngamalungisa because uthi soyigcine wayigcina uvele wone oyi-1. So bathi ke abefundisi xa besenza umzekelo bathi imeko yokugcina imithetho kunqwana ukuba kuthiwe uzokufraya amaqanda unikwa amaqanda ayi-10 uliqhofozo lokuqala li-right, elesibini li-right, elesibhozo li-right, elethoba li-right. Sode waqhela ndithi uthi qhofo xa ugalela eleshumi libolile. Akonakalanga onke lamaqanda, onakele onke ngenxa yemangaphi, ngenxa eli-1. So ukuba lilungisa ngokwenza okulungileyo kwapheliswa ngenxa yaloo nto ke, because uthi soyigcinile imithetho uvele ucinge kakubi uphinde ungabi lilungisa. Kwathiwa ke ngoku uzoba lilungisa ngoYesu. Anazi bazonithini, niphinde kohlobo. Kukhona umahluko sino between righteousness and righteous living. So yintoni esiyifumana kuYesu? KuYesu sifumana i-righteousness le ubukade uyifumana ngokugcina umthetho, kodwa you are expected to pursue righteous living. Akungconwanga ke ngo. Sure. Ningangiqheli apha. Iyavakala ke lento yoba phansi komthetho. Sithi kwicala lokuba righteous, you cannot do anything to be righteous. You just have to believe in Jesus. Then the righteousness of Jesus is accredited to, is credited or credited? It should be credited. Is credited to you for free. Utsho kanjalo uRomans 3:24. Uthi they are freely justified. U23 uthi they all have sinned, have fallen short of the glory of God. Everyone has sinned. We all fall short of God's glorious standard. So akekho umuntu onga-attain i-standard esifunwa nguThixo ukuze uvane naye, ukuze ulunge, ukuze ube lilungisa. uThixo une-standard ongeke usithini usi-attain. Then verse 24, yet God with undeserved kindness declared that we are righteous. He did this through Christ when he freed us from the penalty of our sins. Ngicela le nto ngenjalo niqhawaya mbama. Sithi khona umahluko between righteousness and righteous living. Kangaba utsho kamnandi Timothy chapter 2, vezana Timothy chapter 2 uzoveza le nto yitshoyo. So kusho ukuthi ke ngomama umbasi xa ndihamba ndingumjungula i-status sam sithi I am righteous, ndililungisa, ndamkelekile kuThixo ngobulungisa bukaYesu. Kulindeleke ukuba ndiphile ke ngoku ubulungisa. Veza lapho 2 Timothy 2:22. Now mamela ke ndiyitsholo neroziya, ndiyitsholo le nto uba abantu abaninzi uba kushunyayelwa ngokuziphatha kakuhle bathi lo mfundisi ushumayela illegalism.
Illegalism kuthini? Illegalism kukuba sithi uzoba lilungisa kuba wenze kakuhle. That's legalism. Kodwa uba sithi wena ulilungisa ngenxa yokukholwa kuKristu uYesu. Izono zakho zixolelwe ngenxa yokukholwa kuKristu uYesu. Izono zakho zibalelwe kuYesu, ubulungisa bukaYesu babalelwa kuwe provided you repented. Then ke ngokuthiwa pha run from anything that stimulates youthful lust. Instead, pursue righteous living. That is morality. That is moral law. Kukuziphatha kahle. Awunothi ngumzalwane uziphathe okomdlwembe kuba usithi we are not under law. We are still expected to live righteously. Life ke ngoku. Then ke ngoku when you live righteously, you don't live righteously to be accepted. You live righteously to please God, to keep God happy. Xa ungajoli, awuve ungajoli ukuze ube lilungisa. Awujoli kuba uThixo awufuni ukwenza into angayifuniyo. That's why sithi ke ngoku xa insindiso yakho inoThixo phakathi, kulula uba ungazenzi into ezirongo kuba usithi andifuni kumphoxa lo sendivele ndacredit. Kusho ukuthi ifana noba kuve ukuthi wehlehla upasile. Xa uthi upasile uyazazi ba le grade ufakwe kuyo ufakwe ngenhlahla. Ngeke umoshe pha because uyazazi uba ndize ngenceba uncetyelwe. Unqana umuntu onyuselweyo, umuntu okhondoniweyo akayiphoxa itishali ingakumpha kuJanuary when you are condoned. So nathi ke ngosikhondoned, si adopted, siphila ngokupasa kukaYesu. Kodwa kuthiwa ke ngoku masiphinde siphile ke ngoku sizame ke ngolampilo yayizanywa ngamaSirayeli, not uba siyizamela uba samkeleke, kodwa siyizamela to impress the one who freely forgave us, the one who freely declared us righteous. Why? Ndikabona ngiqhela ngoba ndithanda ndiva. Khawubuze hlehla ngubani othini? Ibisithi a question. Ndivaka? Cela ninyusele le show mic bawucenga nimise njengezinye. Ibisithi question. Then Tata, what do we say about Galatians 5 of we are under law? Ko verse. Dithe kaloku under law. Mthatheni ngokuba lo kuthiwa asikho kuye. Ngulowo kuba justified by law. Ngulowo kuba righteous by law. All right? Ndithi ofuna Galatians 5 toni. Because lama kwenkwana adlala ngani la? Asikho under law afuna unimithisa lapha. Afuna ningawagwebi xa esona. Ndithi we are under moral law to please God, not to be accepted. Siphansi komthetho wokuziphatha kakuhle. Of loving the Lord your God and loving your neighbor. Because if you love your neighbor, ngeke ukexeza ndithi. If you love your neighbor, ngeke webe. If you love your neighbor, ngeke ufebe. If you love your neighbor, so uYesu isummarizile wayiza ngokuba qondana nabantu kungabhalwa ilist yezinto mawungazenzi. Vele wazi baqa mandingabamoshi abantu mandingamoshi uThixo. Galatians bani? Galatians 5:18. Yebazalwane. Ndithi xa kuthiwa asikho phansi komthetho kuthethwa ukuthi asibi ngamalungisa ngokugcina umthetho. Akuthethwa ukuthi we are in lawlessness. Kuthiwa but when you are directed by the Spirit, you are not under obligation to the law of Moses. Xa nimamele kahle. Ndinimamele kahle ukuthi ithethe ukuthi love verse. Then so verse utiphithi ithethe ukuthi love verse hlehla. Xa ulawulwa ngumoya
awudingi ukuba udubhalelwe nguMoses uba ziphathe kanje ungaziphathe kanje because umoya ukudirectela ubungazenzi izinto uMoses ebethi mazingenziwa. So in other words uba ungaphawula nango ikhona iverse ethi the law is not written for the righteous but is written for those abenza sexual immorality and all that. Kusho ukuthi kukhona abantu umthetho obhalelwe bona ngaba benza ku-wrong. So xa ulawulwa ngumoya ingcwele, umoya ingcwele ukwenza ungazenzi ezazinto because uphelise i-taste yazo. Isazela sakho sivuselelwe. So awuve ungajoli kuba kubhalwe phansi. Awujoli because you feel in you that I shouldn't do this. Izinto that kaba imani bazalwane niyakhumbula khona iverse ethi imithetho yam ndiyakuyibhala phi emacwecweni enhliziyo zabo. Itshela ukuthi awuve ungekho umthetho maprinsana cha awukho ncwadini awukho kwi-roll kwi-scrolls kodwa ubhalwe kwicwecwe lenhliziyo. Inhliziyo yakho eguqulwe iyatsho uba don't do this, don't do this, don't do this. So xa kuthiwa and nololo ubogqibezela suvele ukuthi you are not under law. You are not under the law of Moses. Of Moses. And finally was uba uYesu didn't come to abolish the law of Moses but uze to fulfill lent umoya umthetho kaMoses ubufuna omakhelwane bangaxabana ndithi. Kodwa lo mthetho uvela wabhala amacwecwe enhliziyo zethu siyathandana ngosingazani nokwazana ngenxa yomoya ingcwele. Yonke lento bendiyinqandwa ngomthetho andiyenzi ngenxa yomthetho ongaphakathi kwami. Verse TPT. Hey abantwana beva na? Yephi le verse bendizofunda la? Kuthiwa but when you are brought into the full freedom of the spirit of grace you will no longer be living under the domination of the law but soaring above it. Ithetha ukuthi yini lento? Uba bekuthiwe ungakexezi kutsho umthetho wena uvele ungarhali norhala. You soar above that law. So la ndithi awukho under law ithetha ukuthi izinto ezazifunwa ngumthetho uyazenza. Izinto ezilungileyo not kuba kutsho umthetho ngenxa yomoya okuwe ngenxa yobabalo olukwenzisayo. That's why ngoxa kuthiwa kusikwa umzalwane ebeleleni intombazana wayimithisa iyothusa lonto ba ubeyofika ninapho because umthetho ukulawulwa ngumoya ingcwele kwenza that is umoya ingcwele ufika atshintshe kwa i-taste buds ufika kwenza ungayithandi lanto. Awubi ngumuntu othanda isono kodwa onyanzelekileyo uba yiya kuThixo omcunukelayo kuba unqina ubuzokugweba. Uva uthando lokuthanda uThixo uthi kuba uthanda uThixo usiyeke isono not kuba kubhalwe phansi uba siyeke usiyeka because akafuni uThixo senziwe umthetho wakhe ubhale ngaphakathi. So ndicela ningalahlekiswa ngabafana abacikozayo la. I will not under law. We are not under law. Ithethe ukuthi lanto we are above the law. So xa ngizithi mina we are under the law ndizama ukuthi umthetho usasilawula in terms of morals. Uphi umthetho? Immoral law. Not ceremonial because ceremonial yaphela emnqamlezweni xa kuphala legazi. If ngoku ungacingela uba ubalilungisa ngenxa yokugcina umthetho ingathetha ukuthi igazi likaYesu lenzela phansi. I-civil law ayisilawuli uba masingadli ihagu masingadli ntoni kuba ngoku asisekho under i-civil law but immoral law sisalindelekile to pursue i-righteous living after being declared righteous. Nizofakaza? Mama Gaxela nizofakaza na? Imbi into yokuvela uphila insindiso ongayaziyo. Because uyazi ba nge-COVID kwafika abantu abathi uYesu sewabuya
baphapha abazalwane bakamoya bathi uyesu wabuya. Fanele uyazi lento uve xa ungashunyayelwa yona uba and uyifunde emavesini kodwa akuyiyo. Ithi lento umoya kaThixo ufike usenzise lento ibibhalwe emacwecweni kumthetho kaMoses, usenzisa kuba ungumoya othethayo. Kuze kuthiwe ke ngoxa kujongwe emthethweni kuthi hayibo lo muntu wayenza lento ibisho ngumthetho kodwa engakhange ubone, ngenxa ukuba umoya oyingcwele is leading you to irrighteous living. All right. Try 2 Corinthians 9:20. 2 Corinthians 9, 20. Oh, 1 Corinthians 9:21. NIV. Amen. Amen. Kuthiwa, to those not having the law, I became like the one having the law, though I'm not free from God's law, but under the law of Christ, so as to win those not having the law. Kutsho ukuthi fanele wazi uba akuthiwanga phila noba kukanjani. Cha impilo yomthetho kaMoses, immoral law, uzoyiphila ngokunikwa amandla ngumoya oyingcwele nangokunqandwa ngumoya oyingcwele. Athi umoya oyingcwele hayi kungatsho incwadi yelist yemithetho. Hayi zoke ndiva ndothi nalifakaza. Sithi xa sifakaza, remember there is God. When you accept salvation, isalvation yakho mayibe kukuba ndavuleka amehlo ndabona ubuThixo ndimonile. Into eyenzekayo, his love was poured in my heart. Ndenziwa ndamthanda nje bana ngamnakanga. Then ndanombuzo othi ndingaya kanjani kuThixo endimoneleyo ndafumana ke ngoku ukubuyisana noThixo ngoYesu, ireconciliation. Then kula reconciliation ndiye ndafumana ubulungisa bukaYesu. Then sobe ndifumene ubulungisa bukaYesu kufanele ke ngoku ndiphile impilo yokulungisa, righteous living. I-righteous living ke bantu abakwethu immorality. Immorality, immoral law. Cha ke ngokumahluko kungenxa uba xa ndithe ndabhuda umthetho andiphelelwa bubulungisa. Niyandiva? Xa ndithe ndabhuda ntoni? Umzekelo sino, if umzalwana apha ecaweni simsikile, xa sisimbuyisela siphinde siyombhaptiza, asiphinde simamkelise uYesu kuba sithi nali ilungisa lenze into engeyo righteous living, therefore sizomenza i-church discipline. Kodwa njengoba simsikile, uba ungabuya uYesu angangena ezulwini noma cha? Umuntu osikiweyo uyangena ezulwini noma cha? Ungenelani? Ungeniswa into yokuba ebevele kakade engangeniswanga kube ngonanga, ebengeniswe kukungoni kukaYesu. Then uba siyambona ubuqhubeka nokona, sithi akazongena ezulwini because kuyabonakala uba khange aqale asindiswe, kuba ozelwe nguThixo does not continue to sin. So asithi ubekade sindisiwe ngoku uzokhutshwa ezulwini kubonile. Ukuqhubeka kwakhe oku shows that the person was not born of God. And ibe sithe born of God ngowa enzeke uqaleni pha uvuswa khona. Sithi lo kusho ukuthi zange avuswe because xa uvusiwe ikhona iverse atsho uPawulos apathi na izinto enanizenza seninenhloni ngazo. Uyaqonda xa ufile ubekwe phezulu kwekaka ungavuka noba ungalala. Xa abantu bekubhuqa phezulu kwayo ungasukuma.
Xa uvuswa ke nguThixo avela kwenze uphile. Xa uvuka ujonga i-surrounding, ujonga i-environment ubuphila kuyo. Ungaba sayikokela? Then xa ungasindiswanga uhlala ebharini. Aze uThixo akuvusa kusindise. Ungaphinda uhlala ebharini? Ungaphinda uthenga utywala? Ndizama unenzela yonke imizekelo zoncacisela. So, ibalulekile i-regeneration, ibalulekile i-rebirth, kuba umzalwane othe wona sibe sizokwenza i-church discipline, sube sezisikile kwayena. Umzalwane osindiswe nyani akasifihli isono, because umoya kaThixo kuye akavumi uba kube khona i-unrighteousness ephakathi kwakhe. Nindive kakuhleka. Sithi ke ngoku xa usindiswa, insindiso yakho mayibe kukuba bendiphoxe uThixo, ndaxolelaniswa noThixo, then ngeke ndibe saphinde ndixabane noThixo, then ngeke ndifihle zono zibantwini ke ngoku. Ngeke ndithi xa kuthiwa makhuphe isishumi ndikhalaze kuba ndiyazazi uba ndikhuphe isishumi kuThixo, my deal is with God. Nizokwazi ufakaza ke ngoku? Akufani. Khaniveze ke iSamari, Romans 6:21. Romans 6:21. What benefit did you reap at that time from the things you are now ashamed of? Those things result in death. So that mali bangoku nikeni Paul uba umuntu xa sesindisiwe ebalisa ibali lakhe nini idabi yexoka. Uzama usikhuthaza. Kuba isono asifane namuntu. So that's why nsithi ke ngoku xa usindiswa insindiso yakho mayibe kukubuyela kuThixo. Mayibe kukuzibona uba urongo ubuyele kuThixo, and i-dealings zakho zibe noThixo. Dumisa uThixo kuba siyo abantwana bakhe. Kuba it's a relation. Lento bamna kaba bade bathi abanye usoloku ushumayela ngokujola mpela segqitha apha sikho phansi komthetho. Kuthiwe pursue righteous living since you have been declared righteous. Uvele wathathwa ngokuba you are free. Inqwane ingqawule kuthiwa into lana iparole. Xa uphume ngeparole antixolele awuye uxelele uba uzuziphathe kanjani uzungaphindeli. So nathi ke injalo kuthiwa si uxolelwe ngezono zakho hamba ungaphinde wone. That's why you'll find ukuthi a Christian family so mane sishumayela ngemorality, kodwa immorality asiyishumayeli as ukuba ubuye wayeka ukujola uzokwamkela uThixo, ubuthe wayeka utywala uzokwamkela uThixo. Sithi ubuthe wamkela uYesu uyoxolela izono zakho nesiyasi sika Adam, then uThixo akwamkele abesele elindela kuwe ukuphila kobulungisa, living in the fear of him. Hayi ndiqebile. Sizobandilungiso JJ. Masiphakame. Sithi ke remember there is God. When you accept salvation, salvation should not be about your church. Kangangoba nomtha. Niyazi ba kukho abantu abahlele ezicaweni ezirong. Ezicawe azimfundisi kwanto ngoThixo. Kangaba uMammozi waphonxiwa nzima, ukuphonxiwa sona ezikhundla ecaweni. Because abanye abantu babanjwa zizikhundla ezicaweni. uPaul uba xa bebona ibingathi uyaphuma bakugibizela isikhundla. Ube nenhloni nawe ndove ndihambe sendukuvice. Ndove ndihambe sendukumdikoni. Ndizove ndihambe kodwa uba insindiso yakho ingoThixo
unento ethi apha ecaweni mana khonto siyifundiswayo ngalo endimthanda because kubalulekile ukuyazi i-character kaThixo, kubalulekile ukwazi the attributes of God so that you can know how to behave around him. Kubalulekile ukumazi uThixo isimilo sakhe, iimpawu zakhe ukwenzela uba wazi uba ndiphila kanjani kulo Thixo around this God. Since ndibe nobuhlobo naye ngoYesu, ndifanele ukuziphatha kanjani? Then ufana niyakhumbula naku Timothy apha uPaulos uyakufunda kule ncwadi indlela abamele ukuziphatha ngayo abantu endlini kaThixo lo libandla. 1 Timothy 5:3-15 niyakuyibona kule ncwadi. Veza ngizela abantu bandiphikisayo. Cela isiXhosa. Kodwa ke ukuba ndibambezelekile woyifunda kule leta indlela abafanele ukuziphatha ngayo abantu. Indlela abafanele uthini? Hazo morals zezo. Abamele uziphatha ngayo abantu endlwini kaThixo, ibandla likaThixo ophilileyo, insika exhasa inyaniso. Kusho ukuthi ibandla funeka lixhase isimilo esifunwa nguThixo, umuntu ophume ecaleni adisciplinwe, abuyiselwe endleleni kodwa awubuluzi ubuntwana bukaThixo. Immoral law ayizange lahlwe, ayizange be fulfilled even in Christ. In a sense ilindeleke kuthi into ebe fulfilled in Christ is ceremonial law as well as mostly ceremonial law, indlela yokuya kuThixo ivuleke kuYesu. Then ke ngoku ubuya Paula phaya uDathu uYesu anzange uphelisa umthetho kodwa ngize ukugcwalisa. Satsho nangoku sakwazi uba nendlela yokuba simfikelele uThixo. Then emva kokuYesu wabesethi ningakexezi, nize nive bakuthiwe uzungabulali kodwa nti mina kwakumzonda nje. So ndizama ukuthi xa esithi uYesu umthetho omkhulu ngoba thanda uThixo, uzama ukuthi the first 4 verses of Exodus 20. Xa esithi uzumthanda umakhelwane, the next 6 laws ziphindwa nguYesu. So ningavumeli abantu abagcwele amadikazi lapho besithi bekho under law. Sithi uba uhlala emadikazini impela nobuya sikwa akayeki, asithi uwile, sithi khangavuke. Because ovusiweyo indawo ebephila kuyo akasafuni kuyibona. Cela ke sivala amehlo sothandaza. Thandazo wami kuba insindiso yakho ibe ngoThixo. Baninzi abantu abapolitikayo phandle abangakwenza ucaphukela abantu ubathanda aba right. Insindiso yakho ingabe about i-assembly, ingabe about sugcwale ubu-assembly, sugcwale icawe, sugcwala abefundisi. Abefundisi ngibagcwale kuba beseca kwaThixo. Ubufuna ndithandaze nawe uThixo akuncede usoloku ukukhumbula uba ukhona. Xa ucinga ngensindiso yakho, xa usiva usonqene ukuya ecaweni ukukhumbula uThixo. Xa uzibona usonqene ukuxolelanisa ukuya ukwenza uMateyu, ubona usonqene ukwenza uMatthew 18, uxabene nomzalwane umgcine ngenhliziyo, umbambe ngenhliziyo umzalwane wakho, ukhumbula uba uThixo uyayibona le nhliziyo. Xa uxabene nomyeni wakho, uxabene nabantu abakho, uxabene nomtata wakho, unabantu ongathethisani nabo bengabazalwane, khumbula kunoThixo oyiboneleyo le nhliziyo ibole kanje. Uba ungumuntu ohlebayo, ungumuntu onengcinga ezimbi in your salvation, eziyancinga, khumbula kunoThixo. Uyazibona uThixo. Ezinto uzithetha ngaphakathi ukhalazayo, lithi ilizwi do everything without complaining. Heavenly Father, siza kuwe namhlanje. Singa inhliziyo zethu singazi uba kukho obonayo. Sazi uba ukhona obonayo emfihlakalweni. Insindiso yethu yakhiwe, ikhuliswe kukoyika wena. Sazi uba yonke into esiyenzayo embi nenhle siyenza phambi kwakho.
Xa sisenze enhle uyancoma. Xa sisenze embi uyakhubeka noba usamkele njengabantwana bakho. Sincede ke Thixo wethu silibandla lase Christian Family. Sazi ukuthi umthetho wakho wokwenza ubulungisa usemile. We need to live righteously. Although we've been declared righteous. Being declared righteous doesn't mean we should not live righteously. We should not strive to live in a life that pleases you in Jesus' name. Amen. Bazalwane bam, masiziphathe